Añára aiccílam de kiyólla, gorír ki, gorá óitto ki, yían to añára hát dúai félai. Yían nizor kurul nizor zettót maze marir, añárar halot. Aijja eçé aiyóre na ettefak, aijja eçé aiyóre dóradóri, haçahaçi, maramari. Aijja eçé aiyóre Mogor añárattún silla loi, tin silla loi, bosóri silla loi, nomás loi, Kuran Pakor telawot loi, córiyotor ahkam mutabek soliyóre, zikir askar loiyóre, añárattún nitti fitti házi táon ucit. Aijja añára házi yían na táiyóre. Maincé zasé íngila duniyar modé kessú duk fadde, thiañ foicá loi duk fadde, íngila onottú kessú zana asé né ze? Asé, asé, beci manúic asé ze zerfua goródde no farer, dabai ocúk gorí no farer, bearam bearam óiyoré duk fadde asé. Endilla honó bideci asé, fuain sain nai de, endilla manúic ki beci nai né. Endilla tokolif eri bazar hái no fadde manúic to beci asé endilla. Ere bos manúic kaçi félaiye, siri félaiye asé de endilla. Toi ehón e hotá án hoitó saidde, alhamdulillah, añárar hoda solafira, toi añára háfiya, toi añára yiánor mazé yó kessú, mani añára zeddúr há foror eddúr hái no farir, zeddúr mani fiñdá foror fiñdí no farir. Tóile añárattú ehón mani kessú maiyafuain wagera yó asé, biya cádir mazé añára taráre kessú gorí no farir de hísabe biyar ufuzotto biya di no farir. Kiyá foicá horir dorkar, foicá noóile noni za, ze tarátti foicá hori asé bibinno decór mazé tarátti dhoilla bedhoilla fuain asé, muain asé, egana guccí asé, tara foicá hori diyaré ehón tara biya cádi maiyafuain ókkol di félai farer. Ze maiyafuain niki mani honó kessú endilla usila nai, hé tara zerfua mani cúndor óileó táa zagói, oin zodi ekkán rong kessú moila óileó tara hín soli fare. Kiyólla foicár zoriya ói zagói de. Tóile híyanor zoriya añára beca beci añárar mazé, beca beci endilla maiyafuain ókkol mani añárar e giyan mazé beci, beca beci asé. Toi dekíle mani beci ocánti lage. Toi maiyafuain biyar ufuzotto biya no fadde híyanor zoriya. Toi ekka foicá hori zodi lage de óito gele añára foicá hori fair hontú. Añára hín nizor hín nize hái no farir. Ekka oinno oinno zagar mazé óile bout thiañr dorkar. Ji, engila añí zasé arekka fúinni de, engila bidecóttu bái ainné zasé, engila gorib gonda maiyafuain dóro rod di der, thiañ foicá diyóre, engila faní hái no faredde tarare faní di der, yían onor taráttu hoddúr zana asé ze? Ín maincóttu fúnnilam de, bidecóttun gorib gondare sáaijjo goré, maiyafuain biya di no faredde tarare maiyafuaindóre kessú thiañ foicá diyaré, báñgi zerfuain ókkol biya cádi di no faredde engila, ar engila zoutuk saá de manúic ókkol engila, añárattú engila zoutuk lodde engila fúinni. Toi onor taráttu zoutuk lodde yían ekká gorí añáre hoó na ze. Ói, ehón maiyafuaindóre uggúa hóorot dile 1 lak thiañ mage, siyúdare cáibana mage, kiyé 1.5 lak mager, siyúdare cáibana mager, kiyé 50,000 mager, siyúdare cáibana mager. Hín tuthele di no fari de, yían añára biya cádi di no fari. Toi biya cádi engila thiañ foicá mage de tolla buli óre zasé onor tará gorib gonda zerfuain bekkín tái zargói de ze. Ói, tái zargói de, bazi tái zargói. Te engila onor taráttun mani zerfuain zasé di no faille zerfuain ken ói zagói? Buro ói zargói deri bazi. Buro ói tái zargói deri, boc beci ói zargói, engila tái zargói di no farer deri. Ói. Ji, ar jum, bazi ókkol yían ekká gorí añára sai cúndor gorí. Añára aijja ebbaire nizzaton no goijjum, óba endilla hoói dónco no goijjum, óba íte no faribó giya no goijjum. Bekkúnore cúndor gorí añára zattú zendilla asé, thiañ nai dere thiañ diyum, foicá nai dere foicá diyum. Foicá di no fare, giya di no fare, ítare hotá di óile cúndor gorí, ítare cúndor gorí bái ó, bái ó bóli ó nize baze mani loi ó ne. Tóile uggúa façi diya no foribó né bazi, duwa giya góra diya no foribó né, diyan filet diya no foribó né bazi, bát kebálla náki diya no foribó. Endilla sendilla dile yó 10-15 házar, 5,000 gorí thiañ lage. Náki no lage báiyain? Fottí uggúa báiyore hoóidde, ekzonoré hoóidde no báiyain. Tibir fordar mazé saibá, ó bái, Insani giya tibir fordar mazé saibá, ó báiyain, tuáñra iín, añí hoóidde iín, ó bái. Tuáñra añárar maa boin no, onoraró maa boin. Añáraó añárar maattún óiyi, añárattún óibo de iínottún eddin, iíno maa bonibó, iínottú óibo de iíno eddin maa bonibó báiyain. Hókkolor daitto asé. Zibá niroc Allar bonda, íbaré báiyottú hañsóttu asé dé báiyottú hámaka kiyal gorá foribó, saá foribó báiyain. Hoto maa boin asé. Añár hañsóttu uggúa, añí ziyót táki. Meherbani gorí tuáñra zehán forkare añárar decót zaibar bebosta gán gorí do. Meherbani gorí añárattu decót zaibar mar bordac no óiyer. Añár baf estroke ói zargói, 5-6 mas moto estroke ói giyói añár baf. Ehón añár baf foijjonto norom ói giyói. Ehón añárattu bilkul hí cánti no lar. Añára meherbani gorí zaibálla bebosta gorí do. Duniyaittú hótom gorí diyé. Ó báiyain, gura gura masum bacca ókkolore ei onno thair mazé kafer ókkole mela diyé de, ó báiyain, añárattu bordac no óiye ni. Ó mor Rohingya báiyain, ó mor Rohingya lidar ókkol, aijja duniyar kuna kuna onora, WhatsApp or guna sibi sibi hotá hoódde, bilding or uore gún zoódde, bedor uore gún zoódde, ar tar uore bacá Bangladecor zolor bútore ó báiyain. Ar 2 mac fore, 3 mac fore, ar tar uore bacá dehá no zaibo. Zol uçí zargói de ó báiyain. Aijja añáráre kafere keéngori zulum goijjé, beggún yad asé, monot asé, deikkó ó báiyain. Ónora no dekó de, ónora bidiyó gorí saiyó. Insanolla ham gorédde manúic ókkol asé, Rohingyar activist ókkol asó báiyain, ze zeddúrot asó héddúrot, muúmikká añáráttu ki gorí za foribó hoódde yián, beggúnottú Allah dile suk asé, demak asé, beggúne ekkán buzíyoré, ekkán demak loiyóre, ekkán hotá hoiyóre muúmikká zaiyóre, añárar hók loi, añárar wok Arkanot mazé zaiyóre bosobas gorí faribólla bóliyoré, aññí yó incálla hámica dua gorí, onolla fikir ó goró, dua yó goró Allar hañsé. Ar uón hoilé loibó, bana aññí fikir goijjúm, en hoilé bo, e ziníc cín Allar hókum ówa foré, Allar hókum óite nizottú ziín niki dahái diyé toru toru mozin. Héngori zaiyóre ham iínoré sistem mozin gorá foré. Toi híanolla bóli beggún ettefakor sáñte añárálla zate beggúne añára masum bacca ókkolor uzu, bura burir uzu, maa boinor uzu, beggúne báfi aró nizor honókkoda nizor fáidaire, nizor gorósore nosaiyaré, edún koumolla bóli aró. Ar muúmikká añára ítararé hondilla gorí aró añára dec looffa di faijjúm, hondilla gorí hók loi di faijjúm, hondilla gorí asé cánti gorí muúmor añárar muúmottu añáráttu gura fuain cúain ekkóda zindigi asé de yían hondilla gorí óibo de. Yían ekkóda asé beggúne ettefak gorí aró báfito bóli añárar koumolla bóli fáida óito fálla. Yían aró hókolla zasé abas diyóre zasé uggúa bái. Zasé ingila gorib gorib maincór zerfuain órot dider. Zasé ingila maa boinainde faní hái no faille faní loi dider. Ingila mosót báñgi giyé de dekíle mosót bani der. Te ingila zasé ingila fuainde Kuran fori no fare Kuran loi dider. Azi ingila bái uggúare azi añára meçir tole zaileyó tuai lon no fai, kintu uggúa bái. Te azi íbare añára azi dei no farir. Háñsor gorí, attack gorír. Te azi añár uggúa bái maincór zasé ingila gorib maincór zerfuain órot di no fare de, órot dider ekkán. Hás gorí añára ikná añára bái bái maramari gorír, bái bái zulum gorír, bái boine forecán dir, añárattú gura buti fañs nomaz fori fori, Kuran Córif fori fori, zikir gorí gorí, elóm cíkka loiyóre, Allah foijjonto foóñsi faitam, azi añára cánti faitam. Añárar e hálot loiyóre, añára zibonor maze dec sári faijjum. Allar nobi sallallahu alaihi wasallam ottu nizor decóre bad diyóre, aijja 12 kal, 12 foijjonto, 12 bar foijjonto Mokkalla firi zaiyé, aijja añára decót hotá bóla báiyain, añára táki faijjum, añárattú zagói foribó. E zaibar age age añárattún, fottek zonottún iman fit goríbolla, kolob fit gorí zagói foribó duniyattún. E hotálla báiyain, onora zeddúr foijjonto faro, añárare e hotá inore manibo buli acá gorí. Añára aiccílam de kiyólla, gorír ki, gorá óitto ki, yían to añára hát dúwai félai. Yían nizor furul nizor zettót maze marir, añárar halot. Aijja eçé aiyóre na ettefak, aijja eçé aiyóre dóradóri, haçahaçi, maramari. Aijja eçé aiyóre Mogor añárattún silla loi, tin silla loi, bosóri silla loi, nomás loi, Kuran Pakor telawot loi, córiyotor ahkam mutabek soliyóre, zikir askar loiyóre, añárattún nitti nitti házi táon ucit. Aijja añára házi yían no táiyóre, duniyai dóriyóre, aijja